Azul, ansuf ɣer la chaîne YouTube Jardin Potager Kabyle Tibḥirt. La vidéo n wass-agi ad tt-id-nexdem ɣef ttelqim. Ttelqim unṭrim, ḥebb lemluk. Ad nleqqem à l'anglaise compliqué. Qbel ad nebdu aleqqem, qbel ad nɛeddi ad nleqqem, ilaq toujours ad d-nettawi ciṭuḥ n leqṭen n sparadrap, ciṭuḥ n désinfectant, en cas ad nḥaz iman-nneɣ. Neḥwaǧ lmus, lemqes, wagi le produit la cicatrisation, yak d ciṭuḥ n catirṭu. D ayen neḥwaǧ. Ad nɛeddi ihi ad nleqqem. Wa ad nheggi, ad nekkes tixellal n ttelqim. Akka heggaɣ déjà yiwet txellalt, atan cfiɣ ara d-ttserseɣ ad nleqqem s txellalt. Ilaq ad nttextiri taxellalt ad tili annect le porte-greffe-nneɣ. Nleqqem kan ɣef cciḥ. Hata. Ṣubb-d akessar-agi azum-inek, a Sadi. Zoom. Tama negzem s lemqes, am akken i d-nenna, ur sbuji ara akken a Salem, s leɛqel, s leɛqel. Ma negzem s lemqes, am akken i d-nenna, lǧiha i nettḥwiǧi toujours ad tt-id-nettarra, ad t-nettarra akkagi, negzem akka. Xaṭer ma negzem akkagi, wagi d aselfeɣ i yesselfeɣ asɣar-nni ukessar. Ur ilaq ara ad yelfeɣ, xaṭer neḥwaǧ-it ad nleqqem yis. Daɣen ma negzem wagi ayen ad nḍegger, wagi d akessar ad t-neḥwiǧ, ad negzem akka s lemqes. Txellalt-agi. Taxellalt-nneɣ akka. Ttebbi kan s leḥder akka. Tenna-d à l'anglaise compliqué. Ad nelli daɣen dagi kif kif. Ilaq ad tzumit ciṭuḥ. Asalem ar dagi. Akka. Ṣṣeḥ akked ttelqim-agi. Ilaq aḥcaci-agi. Ticlemt-agi n berra, ticlemt-agi n daxel qqaren-as le cambium. Ilaq ad yettuci le cambium, le porte-greffe-nneɣ akk la greffe ad nessexdem. Txellalt-nneɣ. À l'anglaise compliqué, teshel. N'importe qui yezmer ad ileqqem yis. Hata. Tcedd. Bada ssneɣ ciṭuḥ i txellalt-agi. Aql-aɣ tura. Acḥal la date ass-a? Le 4 waqila, neɣ le 5. Le 5 mars. Le 5 mars. Voilà. Nezmer ad nebdu si février. Ilindi, isem-is leqmeɣ-d da kan, le 7 février, akka l'anglaise compliquée tuɣ normal. Yerna fell-as udfel tuɣ. Uɣent. Nesɛa akka arma la fin mai, la fin mars. Nezmer ad nleqqem ḥbel mluk akka. Les élastiques. Élastique ma huwa yerwes wagi. Ciṭuḥ Salem ma huwa yak a welḥaǧ. Twalaḍ amek i d-yettfilmi. Amek i iḥerrec. Tzemreḍ ciṭuḥ a Salem? Aṣ-d, aṣ-d. Ilaq ad tḥefḍem ttelqim. A welḥaǧ. Ha-t-an ilqem-d yiwen. Ad d-nernu wayeḍ. Wagi s tama-s. Kif kif à peu près. Ḥbes-itt a Salem, ḥbes-itt keččini, ḥbes-itt. La neḥbes la kečč a welḥaǧ. Akka ad tt-geɣ, ad mlalen akk. Ad tgerrez, ad s-nernu akka ciṭuḥ. Ad mlalent akk. Ur taxellalt. Hata, akkagi mlalen bien. Hata, ad s-negzem, ad s-neǧǧ imɣan-agi, ad s-neǧǧ tlata. Hata. Yiwen, sin, tlata. Ad s-nesseggel-d wayagi. La cicatrisation. Mačči trekki ara txellalt-nneɣ dagi. Ad nernu dahi ciṭuḥ. Dayen uta. Tura wagi meqqret les porte-greffes-agi, neɣ? À l'anglaise compliqué, mais ad s-nexdem lɛefsa nniḍen. Yes, lmus. Nexdem lǧiha-agi. Ncallah akka yiwet lǧiha. Nezmer ad s-nexdem snat txellal timecṭaḥ. Wagi ur nezmir ara nleqqem ad d-iṣbeḥ. Ad d-iṣbeḥ netta d wagi n wadda kif kif. Ad nẓiẓ yiwen ad t-id-nleqqem si ṭṭerf-agi, wayeḍ ad t-id-nernu si ṭṭerf-agi. S xemsa txellal. Necṭeḥ wagi. Ḥbes-itt tagi. Ḥbes-itt. Akkenni, wahi. Porte-greffe, anṭrim. Anṭrim-nni. D acu i tebɣiḍ ad d-iniɣ? Acimi anṭrim-nni d ameqqran? Wacu i yelha ttelqim? Wacu i yelha ttelqim? Acu ttelqim? Akka terḍ lqaṛes d leḥlu, a Salem. Nekkni daɣen ma teɛǧeb-aɣ la variété n lḥaǧa, ad nesɛu les fruits akken nebɣa. Tfehmeḍ? Ih, tqebleḍ? Ha-t-an ihi. Ha-t-an acimi nettleqqim. Neqbel sin daki. Sik-agi ẓer acimi nxeddem. Bac ad yeẓḍ. Iwa akken ad t-id-yejbed. Ad t-yessired. Akka ad as-nexdem kan yiwen, maɛlic. Ad yiwen ṭṭef. Yelha akkagi. Acu i s-xeddmen winna? Bac ad yeḥlu umkan-nni. Yegzem ad yeḥlu. Lkara. Akka. Hata. Yeɛni wagi. Nexdeɛ kan s yiwen waqil. S yiwen. Txellat. Kan sir txellat neɣ s xems n tmecṭaḥ. Nexdem-as akka, akka aḍu ur tt-yesbuji ara. Tura les cambiums-agi ad mentucin. Hata. Dagi s-d-nderra taxlaṭ-nni. Lukan ad d-iwet udfel fell-as ad texṣer. Hada. I lehwa. Aha. Lehwa tlaq-as, tlaq-as lehwa tmurt. Asal. Cṭeḥ waki, akken i yi-neksen. Mbeɛd tucit. Tnasǧi. Tagi ad tt-id-ncudd ar dagi. Ad d-taẓ akkagi wakken ad timɣur. S wakka ihi, ar dagi a Salem. S wakka ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo. Ssarameɣ ad awen-teɛǧeb u ad tesfaydim deg-s. Qqimet di talwit, war tufat. Akka ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo. Ssarameɣ teɛǧeb-awen u ad tesfaydim deg-s. Tanemmirt i yigad i d-yettlikin. Ssutureɣ deg-wen, i yigad ur nabuni ara, ad abunin, wakken ad aɣ-tefkem afud d tebɣest. Tanemmirt, war tufat.